Nawn da, ond bore da di hwn, efo Rhodri ac Angharad Mair. Yes, bo. Mr Garddio di hwn, Adam Jones, ti'n o lew? Siwriti, ti'n iawn. Ti'n mynd i gwca ni fi tu ôl y planc ma'n ar? Sa'n byd ma'n anffodus. O, dymo. Ond mae yna lwyth o bethau o'n cwmpas ni. Mae'r ardal ma'n datblygu o flwyddyn i flwyddyn, ti'n ddim prysur. Ti'n ma be, weithio pam chi'n creu rhywbeth newydd, mae rhywun yn poeni, ai dyma'r flwyddyn fi bethau ddim yn gwella, ti'n modd, ond leni, mae wedi dyrchafu eto, chi'n modd, un o'r pethau ni wedi trio wneud leni, fan hyn, ydy creu ardal batio newydd, le mae yna feicroffona, mae yna sgyrsiau'n digwydd, achos oedd gormod o bobl dyn ni eisiau dod ma i anerch a sôn am bethau garddio. Felly fel ti'n gwybod, mae dyn ni'r dysgubor fel arfer draw fyna, ond fan hyn mae fe bach mwy hamfenol, coginio, trafod garddio. Dwi'n i plannu'r ardd hon fan hyn. Ti sydd wedi plannu o? I a Rob o Cwmni Pheasantake. Mae rai fi gyfadde, reit? O'n i wedi tyfu llwyth o fed o lysiau, a y tywydd sych mae wedi bod yn heriol iawn, felly gorfod ni dechrau to. Felly maen nhw bach yn fach, ond wedi gweud ni, mae'n gweithio, ti'n modd. So beth ni'n trial dangos ydy beth chi'n gallu gwneud gytre mewn gardd fach. Sy'n eisiau gardd fawr yno chi? Faint o'r seis di hwn wan? 4.8 metr wrth 4.8 metr. So beth yw hwnna? Ryw 16 metr sgwar neu beth tebyg. Dwi'n yn lot, ti'n mo. Ond mae'n digon. Mae ti dyflodau, dy god, dy rywbob ti, dy borfa. Ti'n mo, ddim eisiau lot o len o ti, creu gardd fach. Allwch chi fyw ar y llysiau yma, i deulu? Wel, ti'n mo be, os ti eisiau bita trad am weddi'ch dos, gei di ddim byd gwech. Ond na, mae pawb yn gallu tyfu rhywbeth yn dyn nhw. Ond dwi'n bita lot mwy na beth sydd fan hyn, mae'n rai fi gyfaddau. Wel, dyn ni gyd yn dyn ni, ond mae'n edrych yn hyfryd beth yna. Mae'n hyfryd dangos i rywun, allwch chi fod a gardd fel hyn, yn cefn y tŷ yn ganol dre. O bendant, ti'n angen bod gardd fawr chi. A'r syniad na beth sy'n ni trio cyfleu yn y pentre fe, ac unrhyw'n rhoi cynnig â ni, geswn ni'r Cymdeithas Ffermwyr Ifanc yma ddo, yn pwyso tato, ond oedd wedi cael un tato mewn pot, oedd hi fel speedy shearing iawn, yn trio gael y tato i mas o'r bwced, oedd e'n hilarious, ti'n mo. Ceredigion nath o hi, 3.9 kilos, iawn, mwyn un bwced. Ond y math na o'r sport ni'n trio neud, a wedyn bach mwy difrifol nawr, plannu ar ei ore fan hyn, ti'n mod. A ti sydd yn gwneud hon hefyd? Wel, na, a chael cymryd y clod am hwn, ffamiad nursery sydd yn gwneud hwn, yn ffrind i Richard. Gath ddim lot o ddewis, mae'n rhaid fi gyfaddu. Richard, we've got to do something, medde fi. A oedd e mor frwdfrydig, ti'n meddwl, felly dyma ni'n cynllunio meddwl beth gallen ni fod yn wneud, a wedyn ni greu efo ni'n dyddiau diwetha. Dyddiau diwetha? O'n i'n wneud hwn. A mae wedi dod at ei gilydd, a ti'n meddwl, beth sy'n dda, mae ffamiad nurseries a Pheasantake fel y cwmnïau, mae'r ddoi ohonyn nhw yn ennill air yn y sioeau mawr, ti'n meddwl, ledled y byd, ond i sioe nhw yw sioe fawr, a maen nhw eisiau bod fan hyn, ti'n meddwl, dyma i stondin nhw i ddweud wrth Gymru, ti'n meddwl, ni'n fusnes o Gymru, a mae bod yng Nghymru ac yn gweithio gyda tyfwyr o Gymru mor bwysig i ni, a na pham i fi mae'r pentre yn briliant, ac mae'n ddathliad o hynny, ti'n meddwl? Yn hollol. A mae o werth i weld, a mae'n ardal mae pawb yn licio dod law yn hyn, mae'n rhywbeth yn ymlaciedig iawn. Na'n dos. Wyt ti'n ymlaciedig iawn bore yma? Am y tro cynta, iawn, fi wedi dechrau gwynnu, ti'n meddwl, mae blywiach gwyn yn dechrau dod yn benni, a fi'n credu beth yw e, pan mae rhywun yn gweithio ti, eisiau ti fi tato ar gyfer y siow fawr, ti'n meddwl, ie, na fi na. A wedyn ti'n bwrw mis me hefyd, ti'n mynd ammo, mi eisiau fi blannu tato, fi bach yn hwyr, ti'n meddwl. Ond na, mae'n gret, mae yna gymryd o sport, mae pawb yn hyfryd yn cyd-dynnu fel un tîm. A mae'n hyfryd gweld tîm yma yn delfen. Diolch yn fawr ti am y sgwrs. Diolch i ti. O'n i gael paned bach falle. Ie, neu beint. Na, mae'n rhaid i fi gynnar am beint. Paned.